kulandirani ku Streams of Light. Ndikupitiriza maphunziro athu ma Bible study athu. Tikuyankha mafunso amene amafunsidwa kawiri okhuza Mulungu amene timapembedza. Tikuyankhabe funso number 1b imene tikuitenga pa Deuteronomy 6 verse 4 akuti imvani Israeli Yehova Mulungu wathu, Yehova ndiye mmodzi. So apa akamba zoti Yehova ndiye ngati mmodzi, right? So mawu amene anatchulidwa kuti mmodzi mu Chiheberi ndi mawu kuti ihad imene zikuthandiza kuti zinthu zonse zili pangati zili pamodzi. Okay, so kuthandiza kuti zinthu zili pamodzi komanso zikuthandiza kuti chinthucho ndi chimodzi. So anthu amene amanena kuti mawu amenepa akuti Mulungu ndi mngati mmodzi, ihad. So mwanjira ina Mulungu ali ogwirizana, mwanjira ina anthu akhala pa atatu amene agwirizana mu umodzi umenewu. Tione kuti anthu ihad anagwira ntchito motani m'Bible. Tikapita Genesis 2 verse 24 imagwiritsa ntchito ndithu ngati evidence yayikulu yokamba za umodzi umenewu, ihad. Ndawo nati chifukwa chotero mwamuna adzasiya atate wake nadzaphatikana kwa amake nadzaphatikana kwa mkazi wake ndipo adzakhala thupi limodzi. Ndiye tikaona pamenepa ndipo adzakhala thupi limodzi, mauti limodzi ndi ihad. Tiona nati pamenepa akambanso za umodzi. Ndiye tikatenga umodzi ule apa palipo awiri maana agwirizana. Ndiye tikapita Deuteronomy 6:4 ndi chimodzimodzinso anthu akhala patatu amene agwirizana umodzi. So ihad imakambadiza 1. Okay, tioneni pamenepa ihad Genesis 8 verse 5 atuno ndipo madzi anali kuchepa kufikira mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tsiku loyamba mwezi ndipo padaoneka mitu ya mapiri. Amene watino tsiku loyamba, mauti loyambalo imenenso ndi ihad. Na funso limakhala ndi masiku angalawa makatsiku limodzi. Ndi limodzi lomwelo. Bona, so mauti ihad akugwiritsidwa ntchito mosiyanasiyana. Akungothandiza chinthu ndi chimodzi. Koma context imene akugwiritsidwa ntchito ndi amene angalimvetsa kuti chikufunika chivekedwe ndi chani. Tioneni pamenepa. Marko 12 verse 29 Yesu Kristu uko kunali ku Hebrew pano tibwano ku Greek. Ndiye kugwiritsa ntchito Yesu Kristu mawu amene anagwiritsa ntchito motani. Marko chapter 12 verse 29 sika musariyana. Yesu anayankha kuti lansogolo ndili mvera Israeli Ambuye Mulungu wathu Ambuye ndiye mmodzi. Mwanjira ina Yesu Kristu akupanga quote verse imene ili pa Deuteronomy 6 verse 4 kuti Ambuye Mulungu wathu Ambuye ndiye mmodzi. Tiye tipitize nawo kuti Yesu Kristu. Konayo Marko 12 verse 32 akuti ndipo mlembi anati kwa iye chabwino phunzitsi mwanena zoona kuti Mulungu ndiye mmodzi ndipo palibe wina koma iye. Ndipo kumuona kuti anayankha ndi nzeru Yesu anati kwa iye suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo palibe munthu anayimbanso mtima kumfunsa iye mafunso. Tioneni pamenepa Yesu akuti chani Ambuye Mulungu wathu ndiye mngati mmodzi. Ndiye kula amene akuti chani Mulungu ndiye dini ngati mmodzi. So palibe kususana kuna uliwonse. Yesu sakufotokozana alipo utatu ina uliwonse, ayi angoti Mulungu ndi mngati mmodzi. Okay, kodi Yesu amafotokoza kuti yani ndawo muzakulu ine Yesu muli kutali ndi ufumu wa ndani wa Mulungu. Mwanjira nkhani ndiyofunikira kwambiri pamene tikufuna verses of ufumu. Tipitizeni awa anali Ayuda monga ma verses lana ati Ambuye Mulungu wathu ndiye mngati mmodzi. Tioneni pamenepa Yohane 4 verse 20 mpaka 22 yani makolo athu analambira mphiri ili ndipo inu munena kuti mu Yerusalemu muli malo oyenerera kulambiramo anthu. Yesu ananena naye tamvera ine mkazi iwe tamvera ine mkazi iwe kuti ikudza nthawi imene simudzalambira Atate kapena muphiri kapena mu Yerusalemu. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Mwanjira ina pokamba za Mulungu mmodzi amene sanamususe Yesu Kristu anavomerezana naye. Ndiye Yesu anena kuti chifukwa tinawavomereza ndi izi suli kutali ndi ufumu wa ndani wa Mulungu. Ndiye mkazi amene achisamariya anamuza lino mukupembedza chimene simuchidziwa, ife tumembedza chimene tikutani tikuchidziwa. Chifukwa chimene chipulumutso chichokera kwa ndani kwa Ayuda. Mwanjira ina nkhani imeneyi si nkhani ya wamba, ndi nkhani ya chani ya chipulumutso. Umzi wa Mulungu amene tupembedza ndi nkhani ya chani ya chipulumutso ndithu. Yesu sakunati nkhani ndiyopanda ntchito yayo. Anati iwe suli kutali kwa ufumu wa Mulungu akonza iweyo timapembedza imene uzasamira simuza zimene mupembedza. Pachifukwa chimenechi ndithu akwaza tino
ufumu wa mulungu ndithu uli pafupi ndiwe. Ndakumayankha mkazi unawo tuno chipulumutso chileka kwa ndani? Kwa Ayuda. Tipitirize pamenepa. Yohane 8:54 imene imamasula chinayi chonse akuti chani? Yesu anayankha, ngati ine ndizilemekeza ndekha, ulemerero wanga uli chabe. Atate wanga ndiye wondilemekeza ine, amene munena za iye kuti ndiye mulungu wanu. Mwanja ena anthu akamanena kuti tendonenoenepa akamanena tuno mulungu ndiye mmodzi, mulungu ndiye mmodzi amene ndiye kuti ndi atate wanga wondilemekeza ine. Mwanja ena mulungu mmodzi amene iyu ndi ndani? Ndi mulungu amene Ayuda amanena ndi ndani? Ndi mulungu wawo. Mwanja ena mulungu mmodzi, Yehova mulungu wathu ndiye mmodzi, sakamba za utatu yayi, ndi atate mmodziyo. Yehova amene ali mulungu mmodziyo ndi nani? Ndi atate basi. So Yesu anatimasulira ndithu natuno mulungu ndiye mmodzi amene ali ndani? Ali atate. Tendonenoenepa Marko 2:10 akuti yani, kodi sitili naye atate mmodzi ife tonse? Sanatilenga kodi mulungu mmodzi? Tichita monyengeza yense ndi mnzake. Chifukwa ninji kuti kuipsa chipangano cha makolo? Amene anagwiritsa ntchito mmodzi amene ndi Godhead. Sonza tuno mulungu ndiye mngati? Ndiye mmodzi. Okay, so tikaonanso pamenepa Genesis 2:24 timafuna tifanizire ndi apa pajanaka pazino ndipo adzakhala thupi limodzi. Mwachitene tikamakamba chimodzi chimangumira di chani? Chimodzi. Okay, one ndi one basi. Tikamakamba za timu ndi ngati imodzi, koma makhala maplayer angati? Ambiri. Okay, timu ndi imodzi. Tinakamba kale za tsiku ndili ngati? Limodzi. Makhala masiku angati? Ndi tsiku limodzi chabe basi. Ukuona menewe? So one ndi one, koma ndimatengera kuti no mukuifotokoza bwanji. Okay, tisanati no class yo ndi imodzi. Okay, mwana school ndi imodzi. So mwana school akhala ndi mungati? Imodzi. Class yo ikhala ndi ngati? Imodzi. Ukuona menewe? Mwana kuti class yo muli ana angati? Ambiri. Koma ana ndithanati no andipita class yanga, uli ndi ma class angati? Ani ndi class imodzi lero. Okay, kupita ku class imodzi yo kaphunzitsa kupezani muli ana angati? Ambiri. So one yomene tingagwirisire ntchito akutengera context. Tinaona kale za tsiku limene lili kuti no tsiku loyamba anagwiritsa ntchito mawu ya ihad. So mene timagwiritsa ntchito mmodzi mchichewa ndi chimodzimodzi mene amagwiritsa muchani? Muchaheberi. Okay, so ilo ndimene timaona ndipo taonana kuti no Yesu Khristu anagwiritsa ntchito kuti no mulungu ndi mmodzi ndithu one individual, osati atatu. Mulungu akudaliseni. Ndithu tipange subscribe, ndipange like video imene pa YouTube. Mungu akhale nanu. Amen.